Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa mũno mũsyaĩĩsya. Ũmũnthĩ twĩ wa katatũ wa ĩtukũ 1, mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023. Nĩkwatya nĩ watinda nesa. Kalivu nĩ kenda tũkũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, maũvoo kuma vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩ maũvoo kauta ala tũkũmbanĩsye. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ayũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twambe ũsisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nyie nĩngũthũkũma na Ngavana Malombe tũmine ũlũsani vaa Kĩtui, easya ũu Enock Kĩwambua. Mwengi Mũtuse enda Akamba mausũsye malike wĩanĩ wa IEBC. Ve myanya mũonza mĩthei na Mũkamba nĩ mũsomu no ausũsye. Kanisa Ũkambanĩ nĩwaleana na ũtwi wa koti ala mamanyanaa kĩ-mwĩĩ ma mũvaĩ ũmwe, LGBTQ, no maseũvye ikundi. Na Bruno Mwendwa asomea Saint Mary's Tala na ndaakwata maũsũngĩo ma Kĩswaili. Ekũlya silikalĩ, Kĩswaili kyakwa kĩva, ndethei nĩkĩkwate. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mwenda mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye twambĩĩa. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua nĩwathana kũthũkũma e mwamba na ngavana wa kaunti ĩsu Doctor Julius Makau wa Malombe, na mũno kĩthitonĩ kya kũkitana na ũlũsani. Kĩ o ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ athũkũmi ala manathũkũmaa na silikalĩ mbĩtu na meũkonanw'a na syĩko sya ũlũsani. Aineena kavindanĩ kala watongoesya maseneta angĩ kũmũthokea Ngavana Julius Makau wa Malombe kũsisya maũndũ ma ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Nake Onesmus nũkũtũelesya. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua kwa savalĩ wa mbee kuma mwakanĩ wa 2017 nĩwatambũka ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Kitui Doctor Julius Makau Malombe, vala wawetete vanene ĩsyai kũvikĩa ovisi wa ngavana ũla ũnaĩ kĩvĩlanĩ myaka 5 mĩthelu, Mwandu Charity Ngilu. Kĩĩ aiweta nĩwakwata ĩvuso ya kũmanya kĩla kĩendee kauntinĩ ya Kitui ĩtina wa ngavana wa oyu Doctor Julius Makau Malombe oosa ũtongoi wa kaunti ĩĩ ĩtina wa kũnyuvwa nĩ ene nthĩ vala mathana kũthũkũma me mwamba kũendeesya kaunti ya Kitui na mbee na kũkitana na ũlũsani. My first visit since I was elected as a senator of Kitui County in 2017. Between 2017 and 2022, it became impossible. Roadblocks were placed on my way every time I tried to visit the office of the governor. There was always an excuse, and we never got to have a meeting in this office. I want to thank our governor for allowing us to pay a courtesy call on him and get a brief. Again, I must also say this is the first time that I've gotten a brief on what is happening in Kitui County from the governor. Mr. Governor, this is a good start. Thank you. Let us walk this journey together. I have made a commitment to our governor, who is also my governor because I'm also his senator. I've made a commitment to him and to the people of Kitui County that I will support him to deliver on the promises that he made to the people of Kitui County. Kĩo nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Kitui Malombe ena ĩvinda yetu ya kũlũnga kaunti ya Kitui kumana na mĩkululĩ ya mavie, vala waweta nĩ ĩvinda ya kũkwatana na ngavana wa oyu na kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Know that what he has is a very, very difficult job. He has found a county that has been plundered, a county that has had its structures brought down to ashes. Actually, at some point, literally to ashes. Because, you know, at some point, somebody burned the Office of Finance to conceal evidence of theft of public resources. What we need to do as elected leaders and as people of Kitui is to stand with the governor and support him. Kwanza kuziba mashimo that he has found in the office and then deliver on the services that are required of the office of the governor. Ona wĩ o vo, Kĩo nĩwaweta kumana na kũvya kwa maovisi ma kĩnandũ, eesilya ta makĩtie kũvĩvw'a no kana kũvitha ũkũsĩ wa ũlũsani wa malĩ ya mwene nthĩ ũla ũnatwaiwe nĩ silikalĩ mbĩtu. Eiweta kwĩthĩa athie ene nthĩ kũtũngwa malĩ yoo ĩla yoosiwe kwa nzĩa sya ũlũsani kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui no mũvaka ĩtũngĩĩwe. There were auditors who were on the way and investigators from DCI that when I went round campaigning, I made a promise to the people of Kitui County, and I am dead serious about keeping that promise, that the people that stole from us must return what was stolen from us. That I am very keen on. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakwata mbau ũneeni wa Seneta Kĩo eiweta nĩmekũthũkũma me mwamba kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. I want to give all of you my undertaking. We'll work together. We'll share information as much as. I'm very happy because, you know, the Senate is there to defend devolution and to protect devolution. Not to protect the governors, no, particularly when they are doing the wrong things and when they are not providing services for their people. And I will work with the senator. I want to give all of you my undertaking. We'll work together. We'll share information as much as possible. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ovisinĩ wa ngavana va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus. Twĩthi kwa mwaka, mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, wokili Mwengi wa Mutuse, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba yose ũito ĩseso ĩla yũkĩte ya wosani wa makomishona eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Mutuse eweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ĩna asomi aingĩ matonya kwĩkalĩla ũtongoi wa IEBC, na no nginya meyumĩlye kũkũlya mawĩa mwanyanĩ kana myanyanĩ mũonza ya makomishona ma IEBC ĩla mĩthei kwa oyu. Nake Benjamin nĩ wa mwaka. Mũnini wa mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mbunge ya mĩao, JLAC, mũyumbe wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, wokili Mwengi Mutuse, nĩwathuthya asomi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba meyumĩlye kwa wingĩ makũlye mawĩa kũtw'ĩka makomishona nzamanĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani ĩvinda yavikĩĩa ĩsesonĩ yĩĩ yĩendee ya kũseũvya nzama nzaũ ya IEBC. Nĩmũkũlya mũ apply kwa wingĩ, ya mwaitũ na anau, mũ apply kwa wingĩ, nũndũ oyu nĩtwa apply twingĩvĩte, now'o tũkethwa na chance ĩla ĩtawa probability ya ũkwata mawĩa asu, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa andũ maitũ nĩmalika vo ta makomishona na twĩsonga na mbee. Twenda ũseũvya commission ĩte ya kũegemea mũvande ũmwe wa siasa, lakini ĩkũũngamĩa ũkweli. Wĩsa ĩthĩa mũndũ ũla wasinda nĩwasinda nesa, na ũla wasindwa nake nũkũmanya nĩwasindwa nesa. Wokili Mutuse aitetea ĩtambya ya President William Ruto kũtumbĩthya masyĩtwa ma maovisa ala maĩle ũtwaĩĩsya ĩseso ya kũnyuva makomishona eũ. Nĩwaweta mũsumbĩ ndena kĩanda nthĩnĩ wa ũnyuvi wa makomishona eũ, na kwoou ateti ma ngwatanĩo ũlei nĩmaĩle kũeka kwelũkya ene nthĩ, vala waweta ena mũĩkĩĩo nzama nzaũ ĩla yũkĩte yĩthĩwa yĩyũngamĩe na ya kũĩkĩĩka. Na andũ ma siasa mavinda maingĩ nĩmendaa kũneena o kũlulutĩkya mwene nthĩ nũndũ wa mwene nthĩ kũlea kũelewa. Ũkweli wa mambo nĩ kana nthĩ ĩno tũikwenda ĩendeesw'e na ĩndĩ mũndũ we ũkwenda. Twenda ĩendeesw'e mĩsinginĩ ya mĩao. Na mwĩao ũla wĩvo ndũnengete mũsumbĩ vinya wa kwolota andũ. Mũsumbĩ akĩta kũetewe masyĩtwa ĩndĩ naelesya under the IEBC Amendment Act, masyĩtwa mekĩte kuma kwa organizations. Na kwoou mũsumbĩ vai vandũ veĩtwe nanenany'e na andũ ma Azimio, aĩtwe kũandĩkĩwe Public Service Commission, yĩandĩkĩe Law Society, yĩandĩkĩe aya, nĩ kenda makundi asu monthe maete andũ moo. Makundi atano, thanthatũ, mũonza, monthe maĩthwa metie andũ monthe mekwenda ũvoo wa mũsumbĩ. Ona mapasita ala mevo, andũ ala mevu, mokĩte nũndũ wa nthĩ, ti ũndũ wa mũndũ. Na twenda ũkũlya andũ maitũ ala me mĩlengonĩ tofauti ya siasa, wĩthwe nĩ Azimio, wĩthwe nĩ Kenya Kwanza, twambe kũia ĩ nthĩ mbee na twĩtũnga siasa na ĩtina, nĩ kenda twambe kwaka nthĩ. Tũiũseũvya makomishona ma kwendeesya mũndũ, twĩseũvya makomishona ma kũendeesya nthĩ yitũ na mbee. President William Ruto wa kwambĩlĩlya nũnatumbĩthisye ĩthangũnĩ ya silikalĩ masyĩtwa mũonza ma andũ ala meũtongoesya ĩseso yĩĩ kũsonga na mbee, na Mutuse nĩwaweta ve na vata mũnene nzama ĩ nzaũ ĩnyuvwe tene, ĩlike ovisinĩ na tene no kana kula syũkĩte syĩyũmbanĩw'e na tene. Andũ ala mosiwe, ti andũ mosiwe nĩ mũsumbĩ we mwene, maandipiki we mwene asyenda ngania, na andũ ũnengetwe ungu wa mĩao nĩ ikundi ila twaweta nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmaendeesya ũnyuvani. Na nĩ andũ mekwĩkwatĩsw'a kana methwa meyĩũngamĩe na ti andũ mekwelekelw'a ĩndĩ mekwĩka. Nzama ĩsu twĩkwatĩa kana twĩvika kyumwa kĩngĩ nĩkũtangaasa myanya, mwanya wa chairman na myanya ya makomishona. Myanya ĩĩ ya makomishona onthe ĩnatiiwe yĩ mĩthei ĩtina wa atatũ, mwene kĩvĩla Wafula Chebukati na makomishona Boya Molu na Abdi Gulie kũthyũmũĩa wĩa, namo angĩ ana kũtia wĩa mĩsinginĩ ya kwĩthĩwa mekonisye na kwenda kwelelũkya ũnyuvi wa mwene nthĩ kulanĩ mbĩtu. Ana nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, ala manaĩ makomishona Justus Nyang'aya na Francis Wanderi, na ĩndĩ Mwandu Irene Masit, ũla ũneekũnie nza ĩtina wa nzama ĩla ĩnakunĩkĩlaa mĩtuo yake ovisinĩ, ĩtongoew'e nĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa Avilu Aggrey Muchelule, kũkũlya President William Ruto kyumwanĩ kĩĩ avetangwe ovisinĩ. But when a constitutional office holder is given an opportunity in the manner in which the Constitution provides, it is an opportunity for one to discharge their innocence and to present facts. And it is also an opportunity for the country to be seized with the issues so that when a determination like the one you have reached is arrived at, it is not on the basis of rumors or prejudice, it is on the basis of facts and evidence. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Oyu twĩthi kwa Jemima, ayumbe ma Katoleki nĩmeũkũlya nĩkĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũkilĩtye ĩũlũ wa ngewa ii siendee kũneenewa kĩla vandũ ya andũ ma mũvaĩ ũmwe kwendana na kũmanyana kĩ-mwĩĩ. Matongoew'e nĩ mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma, ayumbe aa measya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩlĩte kwĩyumĩlya mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka na kũneenea kĩndũ kĩĩ kĩla mekwasya nĩ ũvuku mũnene mũno. Nake Jemima nũkwoseleela. Nguthu ya ayumbe matongoew'e nĩ mũyumbe wa Homa Bay Town Peter Kaluma nĩmamũtũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kũlea kũneenea maũndũ ma kũmanyana kĩ-mwĩĩ kwa andũ ma mũvaĩ ũmwe kana LGBTQ ĩtina wa koti wĩna ũkũmũ wa Supreme kũweta andũ aa mena ũthei wa kũseũvya ngwatanĩo yoo. Rais wetu, si unasema wewe ni mtu wa Mungu sana na ni mtu wa kanisa sana? Tunataka kusikia sauti yako ukikemea, na ukemee sana hii mambo ya LGBT, kwa sababu tunajua, yes, we agree there is globalization, westernization, lakini not to the extent ya kutufanya mila zetu na desturi na dini zetu tuweze kuzisahau. It is beginning to bother Kenyans that President Ruto, who is a Christian, is being too silent on this matter as the debate rages and as our society is being destroyed by gayism. President Museveni is speaking across the border here very loudly. The president of Zambia spoke the other day very loudly. President Kagame, very loudly. We want to ask President William Ruto to add his voice, and not just to add his voice, but to loudly speak against gayism in Kenya. Ayumbe aa na ala me mwavulĩnĩ wa kanisa wa Katoleki nĩmakathĩĩa kanisa nũndũ wa kũendeea kũleana na maũndũ ma LGBTQ, na vala menda Akenya methĩwe na ngwatanĩo na malee maũndũ asu vyũ. Mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa ikundi ĩĩ ya ayumbe ma Katoleki. It is the responsibility of a parent to make sure we bring up our children in the best way, in our cultures, holding our moral values. But why they are trying to instill this in our children leaves a lot to be desired. I just want to add that and say that we'll make sure that what our children are being taught, what they are watching, is what aligns to our moral values. Ayumbe aa ĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ nĩ ũtee na Mbivilia. Maiseng'a nĩkĩ koti wa Supreme wumisye ũtwi ũũ kavinda kala mũka wa mũsumbĩ wa America Joe Biden, mũwandu Jill Biden, ũnatambũkie vaa Kenya na ĩtina nthĩ ĩno yakwata ũtethyo wa silingi bilioni 15 sya kũkitana na mũnyao. Do you find it any coincidental that that determination by a majority of the bench members in the Supreme Court was handed down when the First Lady of the United States of America was arriving in Kenya. It's not a coincidence. Is it coincidental that then you see her giving us some 16 billion for hunger? This hunger of ours, which, you know, makes people think our moralities can be bought. Why don't we have measures to end it? Why is there so much effort to impose LGBTQ on Kenyans? Is that the priority of this country? If there is somebody who wants to assist Kenya, for example, and he thinks Kenya is poor, is LGBTQ the best way to assist the poor or the needy Kenyans? There are many challenges we have. We have drought, we have hunger. Homosexuality, or gay as it is, is just a symbol term meaning really sodomy. There is no any other language beyond that, and that cannot be allowed in Kenya. Kavindanĩ kau, ayumbe angĩ matongoew'e nĩ mũmbunge wa Masinga Joshua Mwalyo nĩmaweta maũndũ ma LGBTQ nĩ ũvathũkanu na katiba ya Kenya. Nenda ũmũkũlya mũndũũme amultiplyaa ata e na mũndũũme ũngĩ, na mũndũũme ndasyaa? Mũndũ mũka amultiplyaa ĩngĩ ata e na mũndũ mũka ũngĩ, na mũndũ mũka ndekĩa mũndũ mũka ũngĩ ĩvu? Kwoou, kĩndũ kĩu kyaĩle ũleanw'a vyũ, nũndũ ti kya Mbivilia, kyumĩte kũla kwĩ Satani, nĩ kya kũsimu, na tũeke kũetewe syĩndũ sya nthĩ ingĩ kũũ Kenya. No nĩsĩ nthĩ ila site na vinya ta Kenya na ila ingĩ, asũngũ nĩmendaa ũtũmĩa kamwanya kau maendee na ũtũvinyĩĩa. Lakini twĩasya twĩkũna ũndũ ũw'aa Akamba mayasya ngya ng'endu. Twĩyosa ta twĩ ngya ng'endu, na tũmetea maitũ ne mĩsaada nĩkwĩthwa tũyĩtĩkĩla kwĩtĩkĩlya mũndũũme na mũndũũme kũtwaana, kana mũndũ mũka na mũndũ mũka kũtwaana. Research yonanĩtye ona medically kana kĩ maũndũ ma ũiiti, mawau ta ũkimwi, wĩthĩwa wĩna andũ ala, aũme ala meũkoma na aũme enzake, kana ala meũkoma aũme, mũndũũme kwa mũndũũme, mena high risk ya ũkwata HIV kũte mũndũũme na mũndũ mũka. Kwoou waisya nzĩanĩ syonthe, ona twaisya kĩ ngalĩkonĩ ya Ũklĩsto, ngewa ya gay na maũndũ ala angĩ ona Bible nĩleete. Mbunge ĩkwatĩw'a kũneenanĩsya mũtalatala ũla ũsukumĩtwe nĩ mũyumbe wa Homa Bay Town, Peter Kalumbu, wa kũleana na ndũũ sya andũ ma mũvae ũmwe. But I want to tell the people imagining we can withdraw, because I've been receiving threats telling me, "Kaluma, withdraw from that enterprise." Tell them to study my history with matters concerning the family. Yeah. We brought down the slay queens the other day. Kaluma brought the Marriage Act, which has consolidated all marriage laws. Up to the time we brought the Matrimonial Property Act, Kenya was relying on 1882 laws of England on matrimonial property. On family, there is no backpedaling. And don't call me to say I'll not go to your country. What do we lack in Kenya? You can cancel your stupid visa. Ndilivotia Vilingi wa Maũvoo nĩ Jemima Mumo. Ngwatanĩo ya atavany'a ma ũvoo mũseo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, United Clergy Alliance, nĩyaleana na mwamũlo wa koti wĩ na ũtonyi wa kũmetĩkĩlya ala me ma mũvae ũmwe mamanyanaa kĩ-mwĩĩ kũseũvya ikundi, mayĩelesya mo ta ĩkanisa maikesa na mayĩsa kwĩtĩkĩla mĩtuo ta ĩsu kũendeea. Ngwatanĩo ĩĩ ĩtongoew'e nĩ Bishop Charles Kababu nĩyenda makanisa maendee na kũũngama kũleana na mĩtuo ĩsu, nake Dan nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ĩĩ ya atavany'a vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba ya United Clergy Alliance, kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Doctor Bishop Charles Kababu, nĩyaleana na mwamũlo ũla ũnaumiwe nĩ koti mũnene wa Supreme wa kwĩtĩkĩlya ndũũ sya andũ ma mũvaĩ ũmwe kũka vamwe na kũseũvya ngwatanĩo na ikundi. Netha ndyasya kwa ũkuvĩ, aa mombanĩte vaa na atongoi ma atavany'a Machakos, Makueni, Kitui na Mwingi. Kwa ũkuvĩ, twĩenda kũneena ĩũlũ wa ũtwi ũla ũnatwiwe koti witũ mũnene katika nthĩ yaitũ ya Kenya, maũndũ ala makonetye mwĩkalĩle wa aũme kũendaa na aũme na aka kũendaa na aka. Na twĩenda kwasya kana o na vala nĩtwĩsĩ ndeto isu niendee kĩla vandũ, twĩ na mũũngamo witũ kana mũsimamo witũ ithyĩ ta atongoi ma atavany'a kana kanisa Ũkambanĩ wa Masakũ, Ũkamba wa Makueni, Ũkamba wa Kitui, na Ũkamba wa Mwingĩ, kana ithyĩ kwĩ mĩkalĩle ĩtatonyekana kũũ kwitũ nthĩ ya Africa. Na nũndũ wa kĩtumi kĩndũ kyu twĩsota ta mĩkwa, nĩ mĩkanĩlye, nĩ mĩthũmbi, na nĩ kĩndũ kĩtetĩkĩlĩka. Ĩngĩ, Bishop Kababu nĩwakũlya atongoi ma kĩndĩni vaa nthĩ ya Kenya kũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe na kũleana na ũtwi ũsu wa koti, nũndũ ũendanĩtye ũvathũkany'o na maũmanyĩsyo ma kĩndĩni na kĩthĩo kya mũndũ mwiũ na kũia mũisyonĩ mathayũ ma nzyawa sya ĩvinda yũkĩte. Kĩtetĩkĩlĩka. Kwoou ũtwi ũla ũnaneeniwe nĩ koti tũimwamba naw'o, na nĩtũũkũlya andũ ma kanisa, mapastors, atumĩa, atongoi, o na athaithi, ũndũnĩ wa ndeto na meko na masũanĩo, na mũno mũno mboyanĩ, tũvoye na kũlea kĩndũ kĩĩ, na twĩ mwamba na nguthu ingĩ sya kanisa Kenya, ta EAK na makanisa na atongoi aingĩ ma Kenya ala mananeenie ĩũlũ wa ndeto ii, twĩ ĩtina woo. Kavindanĩ kau, ndakũlya atongoi vaa nthĩ ya Kenya kũendeea na kũsukumĩa kũalyũlwa kwa mwamũlo ũsu, ũla ũweta kana ndwendanĩtye na maũmanyĩsyo ma makanisa. Wa maũndũ ma kanisa, anene maitũ katika nguthu isu nene katika national level nĩmananeenie ũndũ wa kĩndũ kĩĩ twĩkĩtaa ũkindĩlĩĩla, na nĩtũũkũlya silikalĩ ĩtonye kũsũvĩa mũno maũndũ ala tũũngamĩaa ithyĩ mũno ta ĩkanisa. Kwa ngelekany'o, kethĩwa kĩndũ kyu nĩkyo kĩkĩkaa kũũ matukũ ala mavĩtie, inyw'ĩ mũyĩtha vaa nũndũ mwĩtha mwaumie va? Ithyĩ tũyĩtha vaa nũndũ twĩtha taumie va? Ũneeni ĩũlũ wa mũtuo ũsu wa andũ ma mũvae ũmwe kũmanyana kĩ-mwĩĩ ũendee na ũkwata mwaki kũikya na kũituka, atongoi ma kĩndĩni na ala ma kĩsiasa maendee na ũleana na ũtwi ũsu. Though we live in a democratic nation that captures certain freedoms, we believe that freedoms have a limit. Just because we have got freedoms enshrined in our constitution, that is not a justification to do something that harms or threatens our moral fabric. In solidarity with all clergy across the nation and national church alliances like Evangelical Alliance of Kenya, we emphatically want to back the position of those different umbrella groups. We urge all pastors, therefore, church leaders and believers to stand firm in defense of our faith that was once given to us by our Lord Jesus Christ, and they should do this in thought, in word, and deed, and more importantly, prayerfully. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Daniel Mwongela nĩmekwamba ũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũsyokethetye ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa, twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya, ndongoi sya kanisa nĩsyakũlw'a kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũtambaĩku wa mĩtuo na mũuo katĩ wa amũika nĩwasiwa. Mũtavany'a na mũsyaĩĩsya wa makanisa ma PEFA sub-county ya Kibwezi, Maurice Nzioki, aineena na aandĩki ma maũvoo, nĩwendaa ene ianda ala makonetw'e kũlũnga mĩtuo kũthũkũma me ngwatanĩo na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya amũika kana mainaendeea kũlulutĩka. Kennedy nũkũtũelesya. Mũsyaĩĩsya ũũ wa makanisa ma PEFA, Reverend Maurice Nzioki, nena nĩwaweta kũtambaĩka kwa mĩtuo mũno katĩ wa mũika ta kũendee kwĩkinyĩa mũno vaa nthĩ ya Kenya. Vaa yenda ene ianda onthe ala makonetye ũlũnganĩ wa mĩtuo katĩ wa mũika kwosa kĩvoloo kyoo na kwony'a mĩtuo ĩla yaĩlĩte kwa mũika aa. O w'o ki, tũthuthye syana sitũ ĩla twĩ makanisanĩ, ĩla twĩ mĩsyĩnĩ, tũthuthye syana sitũ ĩũlũ wa mwĩkalo ũla waĩlĩte, na asa mũno atavany'a, tũvundĩsyei ndeto ĩla yaĩlĩte, nĩ kana wĩthĩe ndeto ya Ngai nĩyaete ũthasyo. Nũndũ Mbivilia ĩtwĩaa mũndũ amanya ũw'o, ũw'o nũmũthaasya. Na syana sitũ syamanya kana kwĩka ũũ nĩ ũthũku, kwĩka ũũ nĩ ũthũku, syana isu syĩkala syĩ nthasye, na syĩkĩthĩtwe itonya kwĩthwa syĩ possessed nthĩnĩ wa ũsumbĩnĩ ũũ wa kĩvindu. Vala yĩkĩthya nduuthĩ sya kũtaanĩsya kwa asyai ta nzĩa ĩmwe ĩtonya kwĩthwa yothothete wongeleku wa mĩtuo kũtambaĩka. Maurice wendaa asyai ala matiawa na syana kũĩkĩĩthya nĩmaendeea kũlũnga mĩtuo ya syana syoo kĩla ĩvinda na kũsyonelelya nzĩa ila syaĩlĩte. Kwĩna meko mena ivathũkany'o ala tũendee na ũkũsĩa nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yitũ. Na kwa ngelekany'o, ethĩwa mũtumĩa na kĩveti nĩmatwaanĩte na maivika vandũ maithokoana, wĩthĩa mwanake nĩwatiwa na syana, mũtumĩa nĩwatiwa na syana sya imwana, na mũndũ mũka aisemba na imwana sya syĩlĩtu. Na nthĩnĩ wa lĩnĩ ĩsu, vaivikĩa vandũ wĩsa kwĩthĩa mũndũũme ũũ nĩwambĩĩa kwenda kũmolesya syana ino. Maurice aingĩĩlana na ũtwi wa kyumwa kĩvĩtu wa koti ũla ũnonekie wanenga vinya ngwatanĩo sya ndũũ sya andũ ma mũvaĩ ũmwe. Aiweta kĩĩ ta kĩũtuma nthĩ ya Kenya yelekela yĩimanĩ kumana na ũtwi kwĩthwa ũithi ũvathũkanu na mĩao ya Ngai na ũngĩ mavundĩsyo ma syĩthĩo sya Kenya na nthĩ sya Africa. Ĩsu nĩ veva wa Satani, na nzĩa ĩmwe ya kũũmina no mbaka andũ matavw'e nzĩa ĩla ya ndeto ya w'o ĩla ya Ngai ĩte na kũvulany'a kana ĩte na kũtwekw'a nthĩnĩ wa ũndũnĩ ũũ, nĩ kenda wĩthĩe mũndũ nĩwaelewa kana ve na vinya wa Ngai ũalyũkasya mũndũ na ũvĩndũanasya mũndũ akekala maisha ala maĩlĩte. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, Bruno Mwendwa vamwe na nyinyia wake Alice Mweni kuma kya Katulu Matũngũlũ nĩmakũlya mũvĩa wa kĩsomo kũmatetheesya kũkwata maũsũngĩo ma kĩlasi kya nyanya mwaka mũthelu. Bruno anasomea sukulu wa Saint Mary's Tala na alea kũkwata marks ma Kiswahili, vala ũkũwetekana ta wandĩkĩthĩtw'e kwĩka mũtiani wa ala mena mamutha me mwanya ate ũmwe woo. Aũngamĩi ma sukulu ũũ measya kana nĩmosete matambya kũatĩĩa maũsũngĩo ma Bruno, ĩndĩ kĩthito kyoo kĩinamba kũsyaa matunda. Boniface nũkũtũelesya. Ũtũinĩ wa Kyakatũlũ nĩ Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũsyĩ kwoo mũmanyĩw'a Bruno Mwendwa aendee na ũtethya wĩa wa ũvanda mboka na mĩtĩ. Ĩtina wa kwĩthĩwa atakwata maũsũngĩo make ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya na ĩvinda ĩendee na ũthi, na wenda nesa ũmanya ũndũ ũtonya kwĩka kenda kũlika sukulu kũsoma na amanyĩw'a ala angĩ. Syoka, na nũndũ tũlilĩlya simũnĩ, nalililye syaleũka, namanya nĩeteela sukulu syavungũa nĩlatya. Nalatya neewa ĩ, latya iana nũndũ twaĩ na syana itatũ. Neewa nĩlatye iana, nooka natavya mũsyai. Anenga ũnĩ ũsu iana nathi sukulu. Neewa, tuwe twendaa mũsyai. Nathi namũsyokea twooka sukulu. Na nyie naumaala nza. Maneena, ooka andavya ĩ, meiwe results syakwa siinoka. Nĩ ũndũ ũla wavikie na ũsaanĩsya nyinyia wake Bruno kwa masyĩtwa Alice Mweni ĩtina wa kũvika sukulu kũmanya kana masũngĩo ma mwana wake nĩmaumie, na livoti ĩla wavikie na ũkwata kuma kwĩ ũngamĩi wa sukulu nĩvatonyeka vakethĩwa vaĩ na ũvĩngĩĩsĩku kwĩ ũvonge wa kũthĩnĩkĩa mĩtiani kana KNEC vaa Kenya, ĩndĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ataaĩsa ũkwata ũsũngĩo. Sukulu, mwalimũ ambĩie mwana waku ndanakwata results. Namũkũlya nĩkĩ? Ayo nũndũ tũinakũsikwataa na mathĩna me kwa KNEC ala masiasya mĩtiani. Namũkũlya nau nĩke ata? Ambĩa eteela nĩ results nĩsiũka. Namũkũlya siũka na syana ila ingĩ nĩsikwatie syoo. Ĩtina wa Mweni kwenda ũmanya mũno na kũatĩĩa maũsũngĩo ma mwana wake, livoti ĩla wakwatie nĩ kana nĩvatonyeka vakethĩwa vaĩ na ũvĩngĩĩsĩku ũngĩ wa kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa maũndũ ma mĩtiani. Maimanya kana mũmanyĩw'a Bruno nĩ ũmwe katĩ wa ala mavikie kũandĩka, kĩĩ kũtuma avikĩa na ũlea ũkwata makisi amwe ma mũtiani wake. Nĩnasyokie mũsyĩ, ambĩie maĩsĩ thĩna wa mwana wakwa nĩ kyaũ. Namakũlya mwana wakwa nĩweekĩte mũtiani? Ĩĩ, nĩweekie kĩla kĩndũ. Nauma nathi kwa Director of Education Kĩsukĩonĩ, Madam Rose. Ĩla naendie, madam ĩla namũeleisye thĩna wa mwana wakwa ndanakwata results, angũlisye mwana waku ena disability? Namwĩa, "Aiee, nĩ very normal." Ĩla namũtavisye, ambĩie namba ũthi nza na ndiũka. Asyoka ambĩta ambĩa atĩĩ, "Mwana waku aandĩkĩthiw'e mũtiani wake naĩ, aregistiwe naĩ ta wĩna disability wa kwĩka sign language." Twĩw'e tũkea penzo set na raba na sharpener. Na twĩambĩĩa nambĩĩie nesa. Registration twĩw'e vai, ndyĩw'e vai, ve kĩndũ kya disability. Nambĩĩie nesa na ndyaatavw'a kĩndũ kya disability. Nũna ũla wathĩwa na ũneenany'a na vilingi wa maũvoo na ĩngĩ kũlea kwenda wasya woo kana mavisa moo kwoneka mĩtandaonĩ, nĩmaelesya kana nĩmatatĩte na vinya na nĩmaendee na ũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonya ũkwatĩka kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata maũsũngĩo make na kũlika sukulu. Kĩĩ kĩoneka kĩtanamba kwĩanĩsya wendi wa mũsyai na ũla ũsomethetye mũmanyĩw'a wake, aiweta kana nũendee na kweteela ĩvinda ĩasa, na ũndũ mĩthenya ĩsongete now'o matukũ ma kĩsomo nao maendee na ũvĩta mwana wake. Inasaanĩw'a ĩ, aandĩkĩthiw'e wa kwĩka sign language nĩkĩ? Lakini ambĩa nĩtwaatĩĩisye valũa KNEC, lakini enda weteele mũsyai. Naumie vaa nathi KNEC. Ĩla naendie KNEC nalika ovisinĩ wa anene, mambĩie nĩnũke na neteele nĩmeũnenga Madam Rose, Director wa Education, ũsũngĩo. Alice Mweni nĩwendaa mũvea wa kĩsomo kwĩsĩla mwandĩki mũnene Ezekiel Machogu kũlikĩla na kũmatetheesya kũkwata maũsũngĩo ma mwana wake, na ĩngĩ kũsũvĩa kwananga ĩvinda vala ũendee na ũthĩnĩka mũno mũsyĩnĩ, atanamba ũmanya kana nũkũendeea na masomo na kwĩanĩsya ũnĩ wake. Inye ndiũvoyaa ũtethyo mwana ai sukulu, nũndũ syana ila ingĩ siendee na ũsoma. E vaa mũsyĩ, akwatisye wĩa wa kũvanda mĩtĩ, kũvanda mboka. Yu wĩa ũsu na nyie nendaa mwana wakwa aumĩlw'e nĩ kĩsomo. Ndiendaa aumĩlw'e nĩ ũvoo wa kũvanda mĩtĩ, o na kau rais aisye mĩtĩ nĩĩvandwe. Ndaasya ĩvandwe nĩ syana. Syana nĩsyaĩle ũsoma o siivanda mĩtĩ, lakini mwana wakwa nde mbee na ĩtina. Nyie nĩvoyaa anene ma kĩsomo mandetheesye mwana wakwa. Ma mwana ate na Kĩswaili akwatie marks 170. Kĩla mũmanyĩw'a ũendee na ũtwaĩĩsya nĩ ũvandi wa mĩtĩ, kĩlĩko kyake kĩonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ kĩla kĩendee na ũmwĩkũmbĩla. Neemakĩie mũno na neew'a naĩ. Ĩkana yu nambĩĩe ũvanda mĩtĩ neteele results, na nenda Ezekiel Machogu andetheesye results syakwa syũke. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aĩmi ma maianĩ yu nĩmekwambĩĩa kũkwata vaita mwingĩ kuma ũĩminĩ woo ĩtina wa silikalĩ ya Kenya kwambĩĩsya ĩseso ya kwongelanga maianĩ ala matesaa nthĩ ya Dubai. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi easya kana mũvĩa ũũ nũvangĩte kwongelanga kĩwango kya ũthoosya wa na kũĩkĩĩthya maianĩ nĩmongelangwa lato matambĩte kũthoow'a nthĩ sya nza. Nake Lina nũkũtũelesya. Aĩmi aa ma maianĩ makyĩe o mĩtũkĩ ũĩmi ũũ nũkwĩthĩwa waĩlangĩtw'e ĩtina wa silikalĩ mũvĩanĩ wa ũĩmi kwathana kana nũkwongelanga maianĩ ala matwawa nthĩ ya Dubai kĩthitonĩ kya kũkĩlangya ũĩmi ũũ. 1,000 bags of Brazil and so forth, and goes from here into one truck and goes. Onena minista mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi nĩwaweta kana nũkũsukumĩa ĩseso ĩĩ ya kwongelanga mayani aa na ala matwawa kũthiwa nzĩ ĩĩ ya Ũaravunĩ kuma 30 ĩũlũ wa ĩana mbaka 50 ĩũlũ wa ĩana kĩthitonĩ kya kwaĩlangya ũĩmi ũũ na kũĩkĩĩthya mĩkalĩle ya aĩmi aa nĩyaĩlanga. I just want to mention that we've had a very exciting tour of Dubai and especially this DMCC, the Dubai Multipurpose Commodity, where our tea is sold from, or value added from this center. Tea brought here by Kenya Tea Development Agency, KTDA, on behalf of the small scale farmers from Kenya. And the most interesting thing that I find and that makes me happy from this end is that most we've been able to train, or we trained 30% of the tea packed from DMCC to any part of the world from here, Kenya or KTDA contributes 30%, which in my view is a sizable market share, which I think in collaboration with the KTDA and its management, we need to ensure that we are able to push the quantities from the 30% to possibly and be able to get to 50 and above. Minista ũũ aneenea Dubai Multipurpose Commodity Center, ĩla ĩ nthĩ ya Dubai, ndambũkanĩ syake sya kũthũima kĩthito kya kwaĩlangya ũĩmi ũũ, na vala waweta kana ve na vata wa kwongelanga lato kwa mayani aa matathoetw'e nzĩ sya nza. You know, the president has committed that himself and has severally said that the way to get better prices for farmers is really to do value addition. And this is a clear story where tea is fetching quite some good money out there after value addition has been done. So the volumes that are being traded here and the value addition being done here is a good step towards making sure that our farmers is for their produce. But I want to commit, and in line with the promise the president has made, that our commitment is to see how we can also be able to do this within the country. O ta ũu nĩwathingĩlĩĩla kana kwongelanga lato kwa mayani aa vamwe na kaawa nĩkwaĩle kwongelanga thooa, o vamwe na kũvingũa myanya ya mawĩa kwa ala mate na mawĩa, na mũno amũika. When we are doing it within the country and we are establishing special economic zones where we can, under the PPP arrangement or through a common user facility that we can be able to put up as government, we will be able to do value addition for tea and even other like coffee, because in that way we will also be in a position to create serious employment for our young men and women in the country. So for us to be able to stimulate growth of the economy, resolve the problem of unemployment in the country, value addition, agro-processing and manufacturing is the way to go. And there is quite a lot we've been able to learn from here. The good people of Dubai, and especially through this facility, are willing and ready to work with us and even to transfer knowledge on how we can be able to do it in the country. So I'll be inviting public, private investors to work with us and see what we can be able to do together so that at least whatever we produce in Kenya, value added in Kenya, and thus making Kenya an investment country for anybody that has some money to put into the country, and that will also be able to really assist us create opportunity. Nikiangalia naona hii teenage pregnancy inasababishwa na mambo kadha wa kadha kama pombe, utumiaji wa dawa za kulevya. Ninaona pia kielelezo kwa society unapata hakuna, na mambo mengine kama pia poverty, shida iko juu sana, so unapata watoto wanaingia katika, wanatekiwa advantage, na tena unapata kwa familia, unapata mtu ni baba ya mtoto ama ni uncle ya mtoto, anatake advantage ya yule mtoto. Kũitava kwa eĩtu ala me na ũkũũ wa myaka 15 kũvika 19 kũtuma eĩtu aa aingĩ maitiwa nĩ thayũ o na mbee wa ĩvinda ya kũtetheka kũvika. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lilian wa Mũtukũ. Tũisonga na mbee, ekali ma isio sya Kyamwilũ ya Kamete kwa Mũtũle, katĩ wa ingĩ ila syĩ Ngelanĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩmaendee kwĩkaĩla silikalĩ ya Masakũ na ĩla nene kũmanyaĩĩkĩsya lĩu kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na kũnyamaa mũno kumana na mũnyao ũla ũendee na kwĩkalĩla ene nthĩ isionĩ isu. Ene nthĩ aa yu menda silikalĩ ya Masakũ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ kũtetheesya syana ila syĩ mũisyonĩ wa kũeka sukulu nũndũ wa nzaa ya kĩtai na kwa andũ ala akũũ matetonya. Twĩna thĩna mwingĩ mũno nĩkwĩthĩwa ĩla twakwatie mbeũ nĩtwavandie mbeũ na yamea, na tweteelete tũkethe mavya maitũ mooma. Kwoou twĩtũngĩa o government, county government mũvea nĩkwĩthĩwa nĩmatũprovideie na mbeũ, fertilizer, lakini ũũ lĩu nĩwoomie. Yu ona vai kĩndũ tũketha. Twĩkũlasya county government, Madam Wavinya, ketha nĩvatonyeka ĩtwakũĩĩa, ũtũmanthĩe kyaũya, nĩkwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kitũ kĩna nzaa, nzaa mbingĩ ya kĩw'ũ, ya lĩu. Ona syana sitũ sienda sukulu itathambĩte nĩkwĩthwa kĩw'ũ nĩ kĩngĩ kĩna thĩna mwingĩ mũno vaa kwitũ. Kwoou yu vaa mavya nomo tũũketha. Ona ũkasisya mũũndanĩ ũũ, vaa vanavandĩtwe mbemba mbingĩ mũno, na vai kĩndũ kĩtũneosa. Kwoou twĩkũlasya county government, vatonyeka kũũ Ngelanĩ kwitũ, na mũno mũno vaa ya Kamete, vena nzaa mbingĩ mũno, tũetewe lĩu, na vatonyeka tũyambĩĩa ĩkĩwa simũnĩ o kaindo, mũndũ aoka wooka mũtu. Ĩla twavithũkĩwa, nũndũ andũ aingĩ twĩthũkũmana na tũloni, ĩla wooka wooyĩwa katuka, katũlwa, weewa na andũ ma loni ũendee ona kũĩva. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ yaitũ ĩtũtetheesye wĩse kwĩthĩa asikalĩ maitũ no mathi patrol, twatetheanĩsya namo na community policing, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ũng'ei ũũ nĩwaoleka. Tũisonga na mbee, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwakany'a ayumbe ala matonya kwĩthĩwa mayothothea ithokoo katĩkatĩ wa mbaĩ kĩvathũkany'o kana nĩmekwosewa matambya ma kĩmĩao. Kindiki aineena mbee wa nzama ya ũsesei mbungenĩ ya Senate, easya kana onthe ala meũkwatĩkana mayete ũvungũlu wa mũuo, kũthothea ithokoo kana kũtetheesya nzangili ii kwa maũndũ ma ilovia nĩ kenda kwĩnenga nguma sya kĩũteti nĩmekwosewa matambya ma mĩao. Thank you. That I'm going to fall out very badly with some politicians who are benefiting from this exercise. And I am ready. It's going to be very brutal, and it's not going to be about a politician from this party or the other party. I have the blessings of the Commander-in-Chief to deal ruthlessly with any political leader who is aiding, abetting, or supporting the terror in the north, even if they are in his political party. So I'm going to work with politicians because they are stakeholders, they're elected by the people, they can help us generate solutions, but up to where they are within the law. If you fall outside the law, it doesn't matter. In fact, President William Ruto has told me that he is willing to lose political support and end this problem. If ending this problem will reduce his numbers in a certain corner, he said he will take that in stride and help the country. That is how serious we are. And I want to assure the people of Kenya, we'll win this battle. Just a matter of time. We will win it. Ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twatetheanĩsya na Sharon Ndinda kũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ tũkomane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.